Le couteau glissa de ma main tremblante et s'écrasa sur le carrelage froid de la cuisine. Son tintement résonnant comme un glas dans le silence oppressant de l'appartement. Mélina, les yeux écarquillés par l'incrédulité, porta une main à sa gorge. Mais ce n'était pas la lame qui l'avait blessé, c'était mon regard, chargé de toute la fureur d'un amour trahi. Léna, ma chérie, pose ça, murmura-t-elle d'une voix brisée. Comme si nous étions encore ces gamines innocentes courant après les papillons dans les jardins de Provence. Et moi, figé dans ce moment suspendu, je sentis les murs de Barcelone se refermer sur nous, étouffant les échos de notre passé commun. C'était l'été 2025. Et la chaleur andalouse non. Catalane. Pour être précis, s'infiltrait par les volets mi-clos de notre petit appartement du quartier du Born. Avec son dédale de ruelles pavées et ses balcons fleuris de géraniums rouge sang. J'étais arrivée en Espagne 3 mois plus tôt, fuyant les ombres de Paris. Cette ville qui m'avait vu naître et grandir aux côtés de Mélina. Nous avions 8 ans quand nos mains s'étaient entrelacées pour la première fois. Sous un olivier centenaire dans le jardin de ma grand-mère à Aix-en-Provence. Elle, avec ses tresses châtaines et son sourire espiègle qui faisait fondre le soleil provençal, moi, la rêveuse aux yeux verts, toujours à griffonner des poèmes sur des bouts de papier froissé. Notre amour d'enfance n'avait pas été de ce qu'on nomme ainsi pour les adoucir, il était pur. Vorace. Un feu qui couvait sous les rires complices et les baisers volés derrière les buissons de lavande. Mais la vie, cette coquine impitoyable, nous avait séparés à l'adolescence. Ses parents, bourgeois parisiens aux ambitions dévorantes, l'avaient envoyée en internat à Lyon pour la discipliner. Tandis que les miens, artisans modestes, me laissaient errer dans les rues d'Aix, le cœur déjà fissuré. Nous nous écrivions des lettres fiévreuses, des mots codés entre les lignes, mais les années ont rongé le papier comme un acide lent. À 20 ans, je l'ai revue lors d'un concert de Juliette Gréco en live Ironie du sort. Chantant « Je hais les dimanches », et nos corps se sont retrouvés dans une alcôve sombre du cabaret. Nos lèvres se heurtant comme 2 vagues en furie. C'était la passion, la redécouverte, mais aussi le début de nos failles, elle. Avocate en herbe dans un cabinet huppé, moi. Aspirante écrivaine. Jonglant entre serveuse et nuit blanche à noircir des pages inutiles. Barcelone nous avait rappelé l'une à l'autre. Comme un aimant invisible. J'y étais venue pour un atelier d'écriture sur la littérature catalane, inspiré par les ombres de Colmena et les fantômes de la guerre civile. Elle, en mission professionnelle pour négocier des contrats immobiliers avec des promoteurs espagnols. Notre rencontre fortuite dans un café du Raval, face à une tasse de cortado fumant, avait ravivé les braises. Léna, tu n'as pas changé, avait-elle dit en effleurant ma main. Ses yeux marrons plongeant dans les miens comme autrefois. Toujours cette lueur de poète affamé. Et moi, faible comme une héroïne de roman français, j'avais succombé. Nous avions loué cet appartement ensemble. Un nid précaire aux murs ocre, avec vue sur la basilique Santa Maria del Mar, où les cloches sonnaient les heures comme des avertissements. Les premiers jours étaient un poème vivant, promenade main dans la main le long de la Rambla, où les mimes et les artistes de rue nous faisaient rire aux éclats, dîner aux chandelles dans des bodegas cachés, où le vin rouge de Priorat coulait comme du sang doux sur nos langues, et ces nuits où nos corps s'entremêlaient sous les draps de lin. Nos murmures en français se mêlant aux cris lointains des mouettes. Mélina était devenue une femme accomplie. Athlétique grâce à ses randonnées en Sierra Nevada. Sa cicatrice sur la joue souvenir d'une chute à vélo dans notre enfance ajoutant à son charme une vulnérabilité touchante. Moi, je m'étais épanouie dans l'incertitude. Mes cheveux noirs ondulaient cascadant sur mes épaules.
Mes yeux verts trahissant chaque émotion comme un livre ouvert. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparaissaient. Elle rentrait tard de ses réunions. Son téléphone vibrant d'appels anonymes qu'elle taisait d'un geste las. Des collègues? Rien d'important, insistait-elle. Mais son regard fuyait le mien. Je me surprenais à fouiller ses affaires, à humer son parfum sur les cols de chemise, un mélange de jasmin et de sel marin qui me rappelait nos étés à Cassis. Et puis, il y avait Sofia. Cette ombre que je n'avais pas encore nommée. Sofia. L'associée de Mélina au cabinet. Une Catalane aux courbes généreuses et aux rires contagieux. Qui l'accompagnait dans toutes les photos de groupe sur LinkedIn. Je les avais vus ensemble. Un soir. À une réception au Palo de la Musica. Riant d'une anecdote que je n'entendais pas. Leurs épaules se frôlant d'une intimité qui me nouait l'estomac. Le hook de notre drame s'était noué lors d'une feria improvisée dans les rues du Born. Les guitares flamenco pleuraient sous les étoiles. Et nous dansions, ivres de sangria et de désir. Mais au milieu d'un tourbillon de jupes volantes, je l'avais perdue dans la foule. En la cherchant, je l'avais trouvée adossée à un mur. Sofia penchée vers elle. Leurs lèvres si proches que l'air semblait crépiter. Ce n'était pas un baiser, pas encore, mais un murmure. Une confidence qui les liait plus que n'importe quel serment. Mon cœur s'était serré comme une éponge. Et j'avais fui vers l'appartement. Les larmes brouillant les néons de la ville. Elle m'avait suivi. Essoufflée. Et c'est là, dans la cuisine baignée de lune, que le couteau avait glissé de ma main. Pas pour la blesser jamais, mais parce que mes doigts, crispés sur le manche d'un citron que je pressais pour un thé tardif, avaient lâché prise face à l'orage intérieur. Léna. Écoute-moi. Supplia-t-elle en s'approchant. Ses bras m'enlaçant comme pour recoller les morceaux d'un vase brisé. Ce n'est rien. Sofia est juste une amie. Mais ces mots sonnaient faux. Comme un air de Debussy joué sur un piano désaccordé. Nous nous assîmes sur le sol, dos au mur, et les confessions coulèrent comme un vin trop âpre. Elle avoua les doutes qui la rongeaient depuis notre arrivée, la pression de sa carrière. Le fantôme de notre passé, cette lettre que je lui avais écrite à 18 ans. La suppliant de choisir entre son ambition et nous. Et qu'elle avait brûlé par peur. J'ai eu si peur de te perdre à nouveau. Murmura-t-elle. Sa tête sur mon épaule. Sofia. Elle est là. Elle comprend le monde dans lequel je vis maintenant. Mais toi, Léna, tu es mon encre, mon enfance, mon tout. Je la crus. Ou du moins, je voulus y croire. Les jours suivants furent une danse fragile sur le fil du rasoir. Nous évitions les sujets tabous. Préférant les escapades, une journée à Montserrat, où les pics rocheux semblaient percer le ciel comme des prières muettes, un pique-nique sur la plage de Barceloneta, où nos doigts s'entrelacèrent dans le sable chaud, ignorant les regards curieux des passants. Pourtant, la jalousie, cette vipère, rampait en moi. Je commençais à écrire. Enfin un roman sur deux amantes perdues dans les méandres de l'exil. Inspiré par nous. Par cette Espagne qui nous offrait un répit illusoire. Mais le passé, ce traître, revint frapper à la porte sous la forme d'une lettre arrivée par avion de Paris. Ma sœur, Élise, m'annonçait la mort de notre grand-mère, celle des jardins de Provence, et avec elle, l'héritage, la maison familiale, et un secret enfoui dans ses tiroirs. Reviens, Léna, écrivait Élise.
Il y a des choses que tu dois savoir sur Mélina. Des choses qu'elle t'a cachées. Mon sang se glaça. Quel secret? Était-ce lié à notre séparation d'adolescence? À ces années où Mélina avait voyagé en Europe? Prétendant étudier le droit? Mais fuyant peut-être autre chose? Je n'en parlais pas à Mélina. Au lieu de cela, je réservai un billet pour Marseille, prétextant un besoin de solitude pour écrire. Elle pleura, me suppliant de rester. Mais je partis, laissant derrière moi l'appartement imprégné de notre odeur commune. L'avion survola la Méditerranée. Et je repensai à nos promesses d'enfance, pour toujours, gravées dans le sel des vagues. À Marseille, la maison de grand-mère était un mausolée de souvenirs, photos jaunies de nous deux. Petite fille aux robes blanches, courant vers la mer. Et dans un tiroir secret, je trouvai les lettres, celles que Mélina m'avait écrites. Non brûlées, mais cachées. Des mots d'amour fiévreux. Mais aussi des aveux, à 19 ans. Elle avait eu une liaison avec une professeure à Lyon. Un scandale qui avait failli la détruire. J'ai trahi notre amour par peur, écrivait-elle. Pardonne-moi, Léna. Le choc me frappa comme une gifle. Pas la trahison elle-même, l'amour n'est pas une prison mais le mensonge. Cette toile d'araignée qui nous enveloppait depuis si longtemps. Je rentrai à Barcelone le cœur lourd, déterminé à confronter Mélina. Mais la ville, dans sa magnificence cruelle, avait d'autres plans. Les rues de Barcelone m'accueillirent avec une pluie fine, inhabituelle pour la saison, qui transformait les pavés en miroirs miroitant sous les réverbères. Je marchai d'un pas résolu vers l'appartement, la lettre froissée dans ma poche comme un poignard prêt à frapper. Mélina n'était pas là, un mot sur la table, réunion tardive avec Sofia. Ne m'attends pas. Je t'aime. Les mots « je t'aime » dansaient devant mes yeux comme une moquerie. Et je m'effondrai sur le canapé, les sanglots secouant mon corps comme les vagues contre les falaises de la Costa Brava. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Les souvenirs affluaient. Impitoyable, notre premier baiser. À 12 ans, derrière l'église Saint-Sauveur d'Aix. Nos lèvres goûtant au sucre des cerises volées, la nuit où, à 22 ans, nous avions fait l'amour pour la première fois dans une chambre d'hôtel minable près de la gare de Lyon. Nos corps explorant l'inconnu avec une tendresse infinie. Mélina avait toujours été la forte. Celle qui riait des orages. Qui me serrait contre elle quand les doutes m'assaillaient. Mais maintenant, je voyais les fissures, ces silences prolongés. Ces regards perdus dans le vide. Cette façon qu'elle avait de caresser son téléphone comme un amant secret. Au petit matin, elle rentra. Les cheveux humides de pluie. Son manteau dégoulinant sur le seuil. Léna, tu es revenue tôt. Sa voix était un mélange de surprise et de joie. Mais je la coupai net, brandissant la lettre comme une arme. Explique-moi ça, Mélina. Explique-moi pourquoi tu m'as menti pendant toutes ces années. La professeure. Lyon. Le scandale. Tu m'as laissé croire que c'était moi. Le problème. Que j'étais trop fragile pour ton monde. Elle pâlit, s'adossant au mur comme si ses jambes refusaient de la porter. Les mots jaillirent alors. Un torrent de confessions, oui. À 19 ans, perdue dans l'internat gris de Lyon, elle avait cédé à la tentation d'une femme plus âgée. Une mentor qui promettait la liberté mais offrait les chaînes. Le scandale avait éclaté, rumeurs. Exclusion. Une famille déchirée et pour se protéger. Elle avait enterré l'histoire. Même vis-à-vis de moi.
Je ne voulais pas te salir avec ça, murmura-t-elle, les larmes coulant sur ses joues. Tu étais ma lumière, Léna. Comment aurais-je pu te confier mes ténèbres? Nous pleurâmes ensemble ce matin-là. Nos corps enlacés sur le sol de la cuisine. Le même où le couteau avait CHU. C'était une catharsis. Un exorcisme des fantômes. Mais la paix fut éphémère. Sophia appela. Et Mélina répondit. Sa voix professionnelle masquant à peine la tension. Oui. Le contrat est bouclé. On fête ça ce soir? Je l'entendis. Et le doute revint. Plus acéré. Était-ce vraiment fini avec Sophia? Ou étais-je juste un refuge? Un retour aux sources quand la vie parisienne non. Barcelonaise devenait trop rude? Pour apaiser les esprits, nous décidâmes de partir. Un week-end à Sitges. Cette perle de la côte catalane, connue pour sa tolérance envers les amours comme le nôtre. La mer y était d'un bleu azur. Les villas blanches perchées sur les collines comme des rêves éveillés. Nous louâmes une petite maison face à l'océan. Avec un jardin de bougainvilliers en fleurs. Là, loin des intrigues du Born, nous nous retrouvâmes. Les journées étaient faites de baignades nues dans les criques cachées, de siestes langoureuses sous les pins parasols, de dîners où le paella fumant se mêlait à nos rires. La nuit. Nos amours étaient un feu d'artifice, ses mains sur ma peau olive, explorant chaque courbe comme un cartographe amoureux, mes lèvres sur sa cicatrice, y déposant des baisers qui effaçaient les douleurs passées. Tu sais, Léna, murmura-t-elle un soir, allongée nue sur les draps froissés, la lune filtrant par la fenêtre ouverte. Je crois que l'Espagne nous guérit. Ici, on n'est pas des parias, on est juste. Nous. J'acquiesçai. Mais au fond de moi, une voix murmurait, et si c'était une illusion? Si j'étais un havre pour les âmes queer? Avec ses bars arc-en-ciel et ses festivals Pride? Mais le monde réel, celui des cabinets d'avocats et des familles conservatrices, nous rattraperait-il? De retour à Barcelone, la réalité frappa de plein fouet. Une enveloppe anonyme glissa sous la porte, des photos floues de Mélina et Sophia. Enlacées dans un bar du Raval, leurs lèvres se frôlant dans un baiser volé. Mon monde s'effondra. Je confrontai Mélina ce soir-là. Les photos tremblant dans ma main. C'est quoi? Ça? Hurlai-je. La voix rauque de douleur. Ton ami? Elle nia d'abord. Puis craqua, oui. Il y avait eu quelque chose. Une nuit d'ivresse après une signature de contrat. Un moment de faiblesse où Sophia avait comblé le vide que mes doutes avaient creusé. Mais c'était une erreur. Léna. Je te jure. C'est toi que j'aime. Sophia n'est rien comparée à nous. La trahison me rongeait comme un acide. Je quittai l'appartement cette nuit-là. Errant dans les rues sombres de la ville. Les néons de la Sagrada Familia illuminant mon désespoir comme un phare moqueur. Je passai la nuit dans un hôtel miteux près de la Plaça Catalunya, écoutant le bourdonnement des touristes et le cri des âmes perdues. Au matin, un appel de Paris, mon éditeur acceptait mon manuscrit. Inspiré par notre histoire. Ironie cruelle, le succès arrivait au pire moment. Mélina me traqua. Me trouva dans un café du gothique quartier, où je sirotais un café noir, les yeux cernés. Laisse-moi te reconquérir, supplia-t-elle, s'agenouillant devant moi comme dans un mélodrame de Truffaut. Donne-moi une chance de réparer ça. Son désespoir était sincère, et contre toute raison, je cédai.
Nous essayâmes de reconstruire, thérapie de couple avec une psychologue catalane. Experte en relations queer, des serments renouvelés sur la plage de la Barceloneta. Nos pieds dans l'eau froide, et des nuits où l'amour. Plus tendre? Pensaient les plaies. Mais le doute persistait. Une ombre sur notre lune de miel tardive. Sophia, blessée, démissionna du cabinet, laissant un vide que Mélina combla par un surcroît de travail. Et moi, avec mon livre en gestation, je commençais à voyager pour des lectures, Madrid, Valence, même un détour à Séville, où les patios fleuris me rappelaient les jardins de Provence. Lors d'un de ces voyages, à Grenade, sous l'Alhambra illuminée, je rencontrai Elena, une artiste locale, aux cheveux roux flamboyants et aux yeux d'ambre, qui peignait des portraits de femmes amoureuses. Nos conversations, autour de thé à la menthe dans des thé-terrias cachés, étaient un baume. Elle comprenait la trahison, ayant vécu la sienne. L'amour n'est pas possession? Léna, dit-elle un soir, sa main effleurant la mienne. C'est un choix quotidien. Rien ne se passa entre nous, pas de baiser, pas de nuit volée, mais ce flirt innocent planta la graine du doute en Mélina. À mon retour, elle fouilla mon téléphone, trouva les messages anodins d'Elena, et explosa: tu me fais la leçon sur la fidélité? Et toi? La dispute fut violente. Mots comme des coups de poignard, je l'accusai d'hypocrisie. Elle me traita d'ingrate. Nous nous séparâmes pour une semaine, dormant dans des lits froids, nos cœurs en exil. C'est alors que le vrai conflit éclata, un appel de sa famille à Paris. Sa mère, apprenant notre crise par Élise, ma propre sœur, traîtresse inconsciente, débarqua à Barcelone, arme au poing verbal. Mélina, cette vie n'est pas pour toi, tonna-t-elle dans notre salon, son accent parisien tranchant comme un sabre. Retourne au droit. Trouve un mari convenable. Léna, une passade de jeunesse. Mélina, déchirée, vacilla. Moi, je tins bon. Mais la graine de la peur germa. Allions-nous survivre à ce tsunami familial? La mère de Mélina s'appelait Isabelle. Une femme aux cheveux poivre et cils impeccablement coiffés, aux lèvres pincées par des années de convention sociale. Elle s'installa dans notre appartement comme une conquérante, transformant la table en champ de bataille avec des dossiers d'avocats et des photos de cousins hétéronormés. Regarde ce que tu rates, ma fille, insistait-elle, brandissant un album où des neveux souriants posaient devant des maisons bourgeoises. Une vie stable, des enfants, un avenir. Mélina, piégée entre son amour pour moi et le poids de son éducation, se refermait comme une huître. Nos soirées, autrefois remplies de vin et de caresses, devenaient des silences pesants, ponctués de regards obliques. Je tentais de résister avec grâce, cuisinant des ratatouilles provençales pour adoucir l'atmosphère, racontant des anecdotes d'enfance pour rappeler à Isabelle que notre lien n'était pas une aberration. Mais elle était imperméable. Citant des vers de Lamartine tordus à son avantage, l'amour n'est pas éternel, il faut choisir la raison. La tension culmina lors d'un dîner forcé au restaurant El Kim de la Boqueria, où les tapas fumants ne parvinrent pas à masquer l'orage. Isabelle attaqua: Léna, tu ruines ma fille. Elle pourrait être associée dans un grand cabinet, mariée à un homme respectable. Au lieu de ça, vous jouez les bohèmes en Espagne. Je ripostai, la voix tremblante: l'amour n'est pas une carrière? Madame. C'est un risque?
Une beauté fragile. Et Mélina l'a choisi nous. Mélina se leva d'un bond, renversant son verre de Rioja. Assez. Maman. Pars. Léna est ma vie. Pas une erreur de jeunesse. Isabelle partit. Blessée mais digne. Promettant un héritage conditionnel, réfléchi. Ma chérie. Le monde n'est pas tendre avec les vôtres. Son départ laissa un vide, mais aussi une cicatrice. Mélina pleura dans mes bras cette nuit-là. Son corps secoué de sanglots. J'ai peur. Léna. Peur de te perdre à cause d'elle, de ma famille. De mes doutes. Nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos peaux fusionnant comme pour sceller un pacte contre le monde. Pourtant, la trahison couvait encore. Sofia, depuis sa démission, harcelait Mélina par message, tu me manques. Léna ne te mérite pas. Reviens-moi. Je l'ai découvert un après-midi. En revenant d'une signature de contrat pour mon livre. Mélina, assise au bureau, effaçait frénétiquement son téléphone. C'est rien, bafouilla-t-elle. Mais je vis rouge. Rien? Comme la nuit que tu as passée avec elle? La dispute fut cataclysmique, objet jeté. Porte claquant. Mot qui lacérait l'âme. Tu ne me fais pas confiance. Hurla-t-elle. Après tout ce que j'ai sacrifié pour nous. Et moi, sacrifié? Tu parles de Sofia comme d'un regret. Mais tes yeux s'illuminent quand tu lis ces mots. Je partis à nouveau. Cette fois pour une retraite d'écriture à Cadaqués. Le village de Dal. Où les falaises blanches plongeaient dans une mer turquoise. Là. Dans une maisonnette isolée. J'écrivis comme une possédée. Versant notre histoire sur les pages, l'amour d'enfance. Les trahisons. Les réconciliations fragiles. Elena, l'artiste de Grenade, m'écrivit, viens me voir. L'Alhambra attend les cœurs brisés. Je refusai. Mais la tentation était là, une échappatoire à la douleur. Mélina me rejoignit 2 jours plus tard. Le visage ravagé par l'insomnie. Elle s'agenouilla sur la plage de Port de la Selva. Les vagues léchant nos pieds nus. Je romps tout contact avec Sofia. Jura-t-elle, tendant son téléphone brisé en 2. Je choisis toi. Léna. Pour de bon. Nous pleurâmes. Rime. Nous embrassâmes sous un ciel étoilé. Croyant à la rédemption. De retour à Barcelone. Nous adoptâmes un rituel, chaque soir. Un serment écrit sur un papier. Brûlé ensemble dans un cendrier. Symbole de nos feux intérieurs. Mais le destin, ce farceur à la manière de Molière, avait d'autres tours. Mon livre sortit en librairie. Un succès modeste mais retentissant dans les cercles littéraires queer. Des interviews, des lectures à la maison de la Catalane, où des femmes comme nous venaient partager leurs histoires. Lors d'une de ces soirées, Sofia apparut, élégante dans une robe noire, un exemplaire de mon roman à la main. Félicitations. Léna, dit-elle d'une voix suave. Tu as capturé l'essence de votre amour si fragile. Si beau. Son regard vers Mélina, assise à mes côtés, était un défi silencieux. La jalousie de Mélina explosa plus tard. Dans l'appartement. Elle est partout. Tu l'invites dans notre monde maintenant? Je niai. Mais le mal était fait. Accusations volèrent, j'étais naïve. Elle paranoïaque. Et puis.
La bombe, Mélina avoua avoir revu Sofia. Une conversation pour clore le chapitre. Mais qui s'était terminée en larmes et en regrets. Je l'aime encore un peu. Admit-elle. Brisée. Mais pas comme toi. Toi. C'est mon âme. Le cœur en miettes. Je décidai de partir pas pour toujours, mais pour respirer. Un train pour Paris, où Élise m'accueillit dans la maison familiale. Les jardins de Provence étaient en fleurs. Les lavandes embaumant l'air comme un pardon. Là, je revis nos traces d'enfance, l'olivier sous lequel nous avions juré fidélité éternelle. Ma grand-mère, dans ses lettres posthumes, m'avait écrit « L'amour vrai est humain ». Léna. Il pardonne. Il grandit des erreurs. Ces mots me hantèrent. Pendant mon absence, Mélina lutta. Elle consulta une thérapeute, coupa définitivement Sofia, et écrivit une lettre pas pour la brûler, mais pour la postère. Reviens, mon amour. Sans toi, Barcelone n'est qu'une coquille vide. J'apprends à être meilleur. Pour nous. Je lus ces lignes dans un café parisien, sous la pluie fine de la Seine, et mon cœur vacilla. Étais-je prête à pardonner? Le conflit culminait en moi, la trahison vs. L'amour profond. La peur vs. L'espoir. De retour en Espagne, je la trouvais changée, plus sereine, plus ouverte. Nous parlâmes des heures, disséquant nos failles comme des chirurgiens. J'ai trahi parce que j'avais peur de moi-même, confessa-t-elle. De cet amour qui me terrifie par sa force. Et moi, j'ai douté parce que je t'aime trop pour te perdre. Ce fut notre catharsis. Un pont jeté sur l'abîme. Mais le vrai chaos guettait, une tempête approchait. Littérale et figurative. Une nuit d'octobre. Alors que le vent hurlait depuis la Sierra. Un appel paniqué d'Isabelle, accident de voiture sur l'autoroute de Paris. Mélina. Pâle comme un linceul. Sauta dans le premier vol. Je l'accompagnai. Nos mains serrées dans l'aéroport d'El Prat. Unis face à l'adversité. L'hôpital de Paris était un labyrinthe de couloirs aseptisés, où l'odeur de désinfectant se mêlait au chagrin. Isabelle gisait dans un lit. Le visage tuméfié. Une jambe plâtrée. Mais vivant un miracle après la collision avec un camion. Mélina s'effondra à son chevet, tenant sa main frêle. Maman. Pourquoi as-tu conduit si tard? Isabelle. Les yeux voilés de morphine. Murmura, pour te voir. Ma fille. Pour te dire. Que je me trompais. Ton amour pour Léna. C'est beau. Pardonne-moi. Ces mots, arrachés à l'agonie, brisèrent les dernières barrières. Mélina pleura. Et pour la première fois, Isabelle sourit un sourire vrai, libérée des masques sociaux. Je restais en retrait, observant cette réconciliation comme une spectatrice d'un drame cornélien. Plus tard, seule avec Isabelle, elle me prit la main, prends soin d'elle. Léna. Elle est têtue, mais son cœur est pur. C'était son pardon. Inattendu, humain dans sa simplicité. Nous rentrâmes à Barcelone une semaine plus tard. Transformés. Isabelle entama une thérapie. Promettant des visites sans jugement, Mélina, libérée du poids familial, s'ouvrit comme une fleur au soleil. Pourtant, la route n'était pas lisse.
Mon succès littéraire attira les ombres, critiques acerbes dans les journaux parisiens, accusant mon roman de « sentimentalisme queer excessif ». Une ex-petite amie de Paris, jalouse, répandit des rumeurs sur Twitter, des mensonges sur ma fidélité. Mélina douta à nouveau. Mais cette fois, nous affrontâmes ensemble, une déclaration publique sur Instagram, une photo de nous deux sur la plage de la Costa Brava. Légendé, l'amour gagne quand on choisit la vérité. Les soutiens affluèrent. Un raz-de-marée de messages d'amour de femmes comme nous, à travers l'Europe. L'hiver arriva doucement sur Barcelone, avec ses pluies méditerranéennes et ses marchés de Noël illuminés. Nous adoptons un chat errant, une sphinge grise nommée Luna, qui ronronnait entre nous comme un talisman. Nos amours devinrent plus profondes, moins fiévreuses, des matins paresseux à lire Baudelaire à voix haute, des voyages en train vers les villages andalous, où les gitans nous apprenaient la guitare, et ces soirs où, enlacés sur le balcon, nous regardions les lumières de la ville, parlant d'avenir, un enfant peut-être, via adoption, ou simplement une vie tissée de nos deux âmes. Mais le passé, tenace, revint une dernière fois. Sofia, depuis Séville, envoya une lettre, non pour reconquérir, mais pour s'excuser. J'ai été égoïste. Vous méritez votre bonheur. Mélina la lut à voix haute, et nous la brûlâmes ensemble, riant de l'ironie. C'était la clôture, un chapitre tourné avec grâce. Le printemps 2026 nous trouva sur la plage de la Costa Brava. Là où tout avait commencé, ou plutôt, où tout s'était noué dans la douleur. Le soleil couchant peignait le ciel de rose et d'orange, les vagues murmurant des secrets anciens. Mélina m'enlaça, son menton sur mon épaule, et sourit à l'horizon à notre amour d'enfance. Peut-être, ou à l'avenir incertain mais lumineux. Trop tard pour pleurer maintenant, murmura-t-elle. Écho de nos peurs passées. Il est temps de vivre. Et moi, dans ses bras, je sus que c'était vrai. Notre histoire n'était pas un conte de fées, trop de trahison, de doutes, de tempêtes, mais un roman humain. À la française, dramatique, passionné, imparfait. Nous avions trahi, pardonné, grandi. L'Espagne nous avait accueillis, avec ses passions flamenco et ses mers infinies. Mais c'était notre amour, forgé dans le feu de Provence et tempéré par les vents catalans, qui nous sauvait. Des années plus tard, assise dans notre maison d'ex-héritage final d'Isabelle, réconciliés, nous relirions ce manuscrit. Rions des folies de Barcelone. Luna, grise et sage, ronronnerait à nos pieds. Et dans les jardins de lavande, nos petites nièces couraient, main dans la main, apprenant que l'amour, vrai et queer, est le plus beau des héritages.